Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cä yɛ nɛr yɛn diaal. Yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia jiɛt tɔ̱. Dɔ̱ŋ kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti pan mäni walɛ. A dɔ̱ŋ ken yɛn lɛ mɛ nɛn kä lany. Kɔn a thi̱n, gɔw nɛy. Ɛ jɛn ɔ. Ay, thaban, ci mi la lat ani wän kɛ kui̱ network, dɔ̱ŋ network dee cär mi gɔaa tämɛ. Jɛn. Thaban kɔn thi̱n, kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ nɛn kä lany. Te nɛy thi̱n, te nɛy gui̱i̱ amäth, kɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ rɔɔdiɛn. Ciekɛ mɛ dɔ̱ŋ cä gɔ̱rä, kɛ ɣöö thaban dɔ̱ŋ cä dhaman mi di̱t lɔ̱ŋ cä bi naŋ. Dɔ̱ cia ŋa̱c ɣöö puc walɛ. Tɛkɛ ko̱r mi yi tuɔɔk dhɔr cɔal i̱ Walgak, ruac mɔ, ni thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thilɛ kac mi te thi̱n. But mi naan bä kulɛ la̱r yɛ. Tämɛ lɔc nɛn ti ŋuan a puc jiäkɛ. Lɔc nɛn ti ŋuan jiäkɛ kɛ da̱a̱k nan ci da̱k dhɔr in ca dhɔr ca dä. Ciɛ mani kɔn. But ɛn bi nan kualɛ go̱r ɣöö la la̱r yɛ ɛ ɣöö yɛn. Yes, ciɛ nɛy ti kɔn kulɛ nyieny na kä Walgak ɛ puc ɛ walɛ. Majority of them kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ puc. Kɛn ɛ dholi buli tëë kɔn nɛ ca nööŋ kɛ nɛ Makal Kuɔl. Tin di̱t lɔcdiɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä kä kööbɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ, nyieny na walɛ. Kɛl la kɔc kɛ lɔcdään kɛ luk män tämɛ. Thuɔ̱k puc kɛ thur ni kɔn nɛn kɔn kä social media, kɛ kui̱ nɛɛni kɔn, kɛ da̱a̱n nan ci da̱k kɛ dhɔr. Bia ŋa̱c ɣöö yes, more than 80% of tiey ti kɔn in ca waŋ rɛy dhɔaaran. Cikɛ waŋ ja̱a̱ŋ. Mi la kɔc kɛ lɔcdään tämɛ ɣän kɛ luk. Waŋ kɛ wur mi cɔal i̱ Gatkeek Tolciɛ, kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Bol Makuei. Nɛy ti tɔ̱ kɛ kɛnɛ, especially ciek kɛ Nyirol County. Dhur diaal kɔn ca waŋ kä Nyirol County. Waŋ kɛ wur mi cɔal i̱ Gatkeek Tolciɛ, kɛnɛ Bol Makuei. Ɛ cäŋ bi ja̱a̱ŋ ba rɔ̱diɛn wä liak kɛ ni kä Barkadhɛl kɛ ɣöö tɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ gɔ̱r ɛn ja̱a̱ŋ. Nyieny ni nuääri rɛy dhɔaariɛn. Yɔ mi ci nuääri nyieny cɛ te kui̱ kɛl mi ca jo̱o̱c. Ba celebration ba la̱t kɛn kä Barkadhɛl nɛnɛ ci nɛɛkiɛn i̱ ca na jo̱o̱c. Kä nyieny ni nuääri kɛn kä rɔ̱diɛn. Nɔmɔ ɛ mi thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Yɛl ko̱r nan ci tuɔɔk, a puc kɛ kɛn ja̱a̱ŋ cɛ ku gɔaa. Cɛ ku gɔaa wä ku yieen kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Kɛnɛ dholi buli tëë kɔn ɛ bëë. Mi nan la kɔc kɛ lɔcdä tämɛ ɛn Gatluak. Wee ŋa̱c jɛ wee dhɔl ken wä ni yiëë kɛ ja̱a̱ŋ gɔaa. A cäŋ, min ca dhɔr ca waŋ ca gaat ca kɛ juɔc dɔɔr. Ŋa̱c jɛ wee ken kɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ. Duŋ mi thil wee ci Bol Makuei wä ben kɛnɛ Gatkeek Tolciɛ kɛ jɔk na ca laŋ ken ca ben cua̱th kɛn. Kä ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ cäk ni ɛn tok nan dɔl kɛ kɛn, Bor, kiɛ dɔl kɛ kä Jubɛ ca dee dɔl. Nɛmɛ ni thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ja̱ŋ ya tok dee dɔl ɛn tämɛ kä Jubɛ. Kua tok lɛ dɔl kɛ ɣöö ci Gatkeek Tolciɛ kɛnɛ wur mi cɔal Bol Makuei cikɛ lɔ ben kɛ jɔk ga̱a̱ni. Ca dhɔr ca bi cua̱th kɛn kä laŋ ken. Banɛ mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Dhɔr cɔal Waat kɛ 94. Mi nɛni ɛ län mi ya kɔn läni jɛ. Karabɛ mɛ Waat ɛmɛ la dɔpɛ thi̱n kɛ wäär. Ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl ɛmɛ, maley bä lar kɛnɛ wur cɔal i̱ Gatwec Duel ɛnɛ. Tekɛ ni thaar yiëër cukɛ ben cuɔpɛ dääk kɛn. Kä jɛn Waat nɛ ca nyɔn iläni. Kä laŋ ken ɛnan, laŋ ken mëëdan, kɛ 2000 ram ŋäc jɛ gɔaa. Ca kɔn la cieen Gatluak jɛn gɔaa tuɔɔk duel gɔ̱rä thi̱n. Kɛ 2000, kɛ 99, I mean, guätdɛ kɛ 2000. Ca nɛy kuany. Ca nɛy kuany kɔn nɛy ti 27 wä nun duɔ̱ɔ̱r. Ŋi̱i̱ckɛ nɛy kä laŋ ken nan. Ŋi̱i̱ckɛ nɛy thi̱n, ala ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy bi raar la ti ciɛɛr. Cuɛ mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛmɔ, mɛ kul tekä laŋ ken tämɛ, cuɛ ben ni thaar yiëër kɛnɛ köl aka mal ja̱l kɛl kɛn Gatwec Duel. A jɛn the first time wä bä jiɛɛr ɛ cieŋ. Mɛ bä kulɛ wä ni ro̱l buny ŋɔ̱a̱ŋ cua wä ni America. So nɛmɛ ciɛ first time. Kɛn gar ti ri wä la da̱k kɛ dhɔran ɛ kɛn. Ci lɔcdan bi jiääk. Cäŋ bi jäŋ bɛ rɔɔdɛ wä lia̱a̱ mi rɔɔdɛ baŋ. Kä ɣän bɛ dee lar wä bi lɔcdan kɔ̱a̱c. Kɛ wä puc kä ben ɛ bee kä kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ kɛn gar riaw nööŋ ti dee lia̱a̱ mi di̱t dee tuɔɔk cäŋ i̱. Mi ken kɛ rom ɛ dhɔl, ken kɛ rom kɛ dhɔl ɛ gɔaa, ɛ ca kä gueny, ɛ ca dhɔr, ca waŋ ni dhɔr. Thilɛ mi kelɛ tic la nyuak ni ɛ läni. Cien tämɛ ko̱r, cä bi lar wä bɛ tuɔɔk nɛy. Cä bi lar wä mi ci tuɔɔk kä Walgak kɛ walɛ, kä ŋum bi tuɔɔk run, ɛn ɛmɔ ɛ ruacdiɛn. Ku la wä ŋa̱th jɛ gɔaa wä kä Bor, cɛ ku gɔaa wä, ciɛ wur cɔal i̱ Gäräŋ Atɛny. Mëë cikɛ ben kɛnɛ Johnson Wuluny, diɛw jɛ cä ŋot rɛy lɔɔkä. Ku la wä ɣän thil mi ŋa̱c thi̱n. Mi ŋot rɛy lɔɔkä, kä ca bi la̱r jɛ gölä. Kɛ ɣöö ɛn di̱t kɔn ɛ tuɔ̱r waŋ ɛ diaal tin te mi ci wä liŋ nɛy ti kɔn ɛ ka̱p kɛ laŋken. A jɛn Gatkeek To̱rciɛ. A jɛn Mabo̱o̱th Dhɔl. Kɛ wur bi di̱t mi kac ciötdä mëë li̱eŋ. Mi mɔ wutdan ni te mi cä liŋ ɣöö jathin. Cual yieen thar. Thilɛ kɛ assignment ni nɛy te kä Jubɛ. Thilɛ kɛ muktäm ni kä Jubɛ. Ɛ kɛn ca kulɛ ɣöö kɛ ɣöö banɛ kɛ ben ɛ kɔn Nuääri. Kä riɛn ɛn tämɛ. Ku la ɣöö mi ca accept ɛ kɛn. Cieŋ ja̱ŋ mëë cɛ cu ben rɛy dhuaaran, cɛ cu ben ɛ puc. Cɛ kɛ nööŋ in gaari, cɛ kɛ bi ɣöö rɛy dhuaaran, now cɛ kɛ bi la̱th piny kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan ku lo̱n ɛ kɔn kärɔ̱dan. Ku la ɣöö nɛ nɛy kɛ ɣöö ca accept ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ accept. Wuni Nuääri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nanɛ rɔ. Kɛ ɣöö tämɛ la nɛɛn jɛ cä nɛn tämɛ ni kä forum ni kɔn, whether kua forumdun yɛn ji̱ Bentiu, kua forumdun yɛn ji̱ Pangak, kua forumdun yɛn Lɔw, kua forumdun yɛn Jikäny. Tämɛ la kulɛ nyieny ni kɔn kä forum ni. Ɛ inɛ mɛ i̱ ɛ IO, ɛ inɛ mɛ i̱ ɛ IG. Ma ji̱ ram ɛmɛ mi ŋäc yɛ ɣöö cɛ wä kä IG already, ram mɔ gua̱n tɛɛru. Ŋäcni ɛ ɣöö ram mɔ gua̱n tɛɛru. Raan mi cɛ lar ɣöö bi la gua̱n tɛɛr. Ma wiaa gua̱a̱k wiaa thi̱n. Tämɛ gaat ma jäl kɛ dɔɔr, cikɛ jäl dɔɔr. I̱ kɛ wen ɛnɛ dee nɛy ti kɔn te rɛ̈ni i̱ bikɛ ja̱l kɛɛl. Ala liɛŋä jɛ ɛn tämɛ la raan da̱a̱k go̱o̱r nɛnɛ i̱ gat inɛ mɛ päl ni jɛ inɛ mɛ duŋ thiath, duŋ thiath ŋukä. Ma tekɛ dɔɔr ɛn tämɛ ma jäl kɛ ŋa̱a̱dɔ. Ɣän juɔyɛ kɛ dɔɔr nɛy ti kɔn ku support. Ratdiɛn bɛ wee ɛ ma la̱t kɛ ɣän raan a ji̱ puc, lakin ma la̱t kɛ mëë ca wä la̱t ɛ Bol Makuëëc kiɛ ca wä la̱t ɛ ŋa i̱ ɣän i̱ ce̱t ɛ thi̱n. Dee kän ji̱ ti thi̱n di. Manɛ ma dee yoc cier kɛ ri̱l la lar kɛ Gatkeek To̱rciɛ. Ku Gatkeek To̱rciɛ mi thil jɛn tämɛ ci Bol Makuëëc dhɔr cua laŋken cɛ dee dee kä ci Gatkeek To̱rciɛ dee kac dee kac. Ciɛ tämɛ dhɔr ka bal. Ca waŋ tämɛ ni. A ro̱l cien tɛŋ anan kɛɛliw ni kä riaŋ cien tɛŋ. Cɛ ben nɔmɔ kɛɛliw ni kä lim kun. Cɛ ben nɔmɔ ni kɛ wun ki̱r cɛ bi yɛn ɛ laŋken. Gatkeek To̱rciɛ bɛ wä ni. Kɛnɛ Bol Makuëëc. A bi kuɛl a wädiɛn kä Bahr el Ghazal in. Ɛn ɛ dee ku waŋ dhɔr kɛ waŋ ɛnanɔ kiɛ kuɛl a wädi. Lakin banɛ kɛ jiɛ. Cien tämɛ gɔaa wee ci dhɔɔl ca gaat ca kɛ naŋ. Bakɛ naŋ wi̱i̱ kiɛɛr kiɛ bakɛ naŋ gua̱a̱m bikɛ wa̱a̱ serve thi̱n. Lakin ɛ gaari gua̱a̱p bi wä thi̱n ba la̱r na kɛn. Ko I don't think wen ɛn ɛ bikɛ ŋot ala gabal. A dɔ̱ŋ bikɛ wä bi wä kä Bahr el Ghazal. Ku la ɣöö ɛn tämɛ, a yɛn Nuääri, ŋa̱c jɛ tɛ thal dun ti ci lɔcdiɛn cɛ pi̱i̱r, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ, i̱ ciën dhɔr cɛ ku da̱k. Kɛ ta̱a̱ nɛn i̱ thurni, a wuni, dhɔr kenɛ da̱k. Dhɔr kenɛ da̱k. Ɛn ja̱ŋ ɛ wa̱a̱t ɛmɛ bɛ wi̱i̱ni walɛ. Ɛ bɛ wi̱i̱ni ɛ piny in ɛ bia liŋ ɣöö ci ja̱ŋ i̱ cɛ wi̱i̱. Kuɔn tämɛ nɛ ca bi nyuɔth ɛ gɔaa ca kɔn wä nyuɔth wen ɛ nɛy. Mëë danɛ puc kɛn dhɔl cia nɛn mëë da̱k kɛ Pajut kiɛ la da̱k kɛ wi̱ni la ka wä cum ni bo̱o̱r. Cäŋ ni ti ca yɛ nyuat kɛ kɛn. Bɛ na ya wä nyuɔth kɔn. A ɣöö cäŋ nan in Nuäär bɛ cio̱o̱ri nyɔk bupinɛ ɛ bɛ wä kui̱c te ja̱ŋ thi̱n ɔ. A ɣöö thilɛ ti̱ny bi duɔth cuŋä wala thilɛ gat mi bi duɔth cuŋä. Ɛn i̱ cɛ ku gɔaa ca nyuɔ̱th kɔn ca kɔn bi lɛ bɛl run. Nɛmɛ reality. Kua guiy bɛ gaari wec guäär. Ɛ ruɔ̱ŋ ɛnan cual i̱ Salva Kiir mëë kua nɛn jälɛ pan. Ni ma ni na ma bo̱o̱th dhɔli. Ciɛ buar mi nan. Kua gui ni Salva Kiir mi ni jal ko cia ku nɛn kä TV. Ran dhäl ni ruac ni puɔ̱ny ruac nyan ni. Ni a wun wärä mi ŋot jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir ram a ciɛ ram i̱ ci ram i̱ li̱w. Ko ni ji̱n mi ran dämuɔɔr mi dämuɔɔr ram a deri cany. Ko Salva Kiir tämɛ ciɛ jɛ la kuäär kä South Sudan. Ko ram mi dhäl ruac cia yu nɛn dhäl ni wä kuɛn ɛ warɛgak. A jɛn cia yu nɛn dhäl ni wä bɛ jal nɛ Salva Kiir kɛ cio̱k ɛ da̱rɛ wec nuɔri. Nuɔr bi kui̱ lɛ jal kuɛ lɛ ciet nuɔr mi ya lɛl di. Dee cier kun kuɛl cier nuɔr mi ya lɛl di. Ku la wä tämɛ cɛ ku gɔaa. Ciɛ ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa rɔy mɛ. Cɛ ku gɔaa. Cɛ ku a wä yɛn cia nyuɔ̱k kɔ wä ɛn South Sudan either ba ba̱ny yɛ. Kiɛ ba bia ba̱ny nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö puc. I don't think ɣöö nɛnɛ ɛn kamdan kɛ nɛy ti cual Mundari kam lɔɔkä kɛn Mundari ɛ ɣöö bɛ te ti̱ny bi rɔɔd nyɔɔt ti cuŋä. Yes, ŋäcnɛ ɛ gɔaa ɛn tämɛ nɛy ti kɔn nyieeny kɛ nɛy kɛ ɣöö ɛn tämɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tɔ̱ rua̱ŋdɛ kɔn cakɛ wä liny, cakɛ wä liny, cakɛ wä no̱o̱ŋ ni bär kɛ dhɛl gaari. Kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ te kui̱ al ni̱i̱l ɛmɔ diaal ka rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Cakɛ bi däm, cakɛ bi yuɔr thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö bikɛ lɔ nyieeny, kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö lɔ bikɛ nyieeny ɛna. Ca kɛ nööŋ min barkɛ dhɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal te tuɔ̱r waŋ diaal ca kɛ nööŋ. Ɛn tämɛ ka rɛy lɔɔkä kɛn diaal. Ca kɛ nööŋ. Lakin thilɛ problem. Ba kɛ nööŋ puc. Ko ɛ dhir cɔc. Gaŋ kɛ Salva Kiir tuɔ̱r waŋ ɛnan. Ram ɛnan kui̱ lɛ gaŋ kuɛ la kuäär kiɛ kui̱ lɛ gaŋ kɛ wädi. A kui̱ cin dir ku thi̱i̱ rɔɔdu. Ɛ kuäär mi gaŋ ja̱a̱ŋ kiɛ mi̱em bi cam ŋä Salva Kiir. Ɛ? Fa a ɣän yɛn nuɔ̱ɔ̱ri liɛŋɛ jɛ gɔaa. Dhɔran kɛnɛ da̱w wuni. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti jäl kɛɛl kɛ Kuoth. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti jäl kɛɛl kɛ Kuoth. A tiɛtdɛ jɛ gɔaa. Tiɛtdɛ jɛ gɔaa la ŋäcni ɛn cieŋ ɛnan ci ko̱r rom. Yɛ ca kɛ wä no̱o̱ŋ ni bä barkɛ dhɛl kɛ nɛy diaal kɔn nyieeny kɛ na cie nɛy ti kɔn but kɛ na kɛ ko̱r ɛ walɛ kɛ dholi buli tëë ca wä no̱o̱ŋ. Tëë jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈t kɛl kɛɛl. Ɛ kɛnɛ nyiëëk kɛ dhɔl ɛ walɛ. Ciɛ jɛn. Yɛ nyieeny kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kärɔ̱dan. Kä ciɛ mëë la la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri puc a cäŋ nyieeny kɔn kɛ bul ɛ walɛ. Cuɔrɛ kap wi̱i̱ buli kɛ ɣöö bul ka̱n i̱ dolä kɛn. Pär ɣöö ram ɛnan cuäth laŋken kɛ li̱w, ɛ ci laŋken ciɛ cua̱th ɛn tämɛ. Rɛ ro̱l ka bal ɛnan tämɛ 60%, more than 60% of the tëc cakɛ cua̱th. Ciɛ ja̱ŋ. A ji̱n gat kɛ to̱l ciɛ thia̱k inɛ mi ci kɔn bok lɔɔkä. Kɛnɛ wur mi cuali Bol Makuei Ɣöth. Gat ji̱n ɣöö kuɔth ɛ la liŋ yɛn ɛmɛdan. Ɛ la luaak thia̱k. Mëë ci kɔn kuäär kä Gabal nan. Ɛ kɛn kua̱r da̱a̱ rɛw. Ti ca ro̱l Gabal nan ca kɛ kɔn yieen ɛ kɛn. Ɛ kɛn ca ro̱l Gabal nan ca cua̱th ɛ kɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ Kuoth ɛ käm kɛ wec bɛ kɛ jiɛ. Ku la wä ɛn ja̱ŋ ɛmɛ, ɛn ja̱ŋ ɛmɛ. Ku la kap kɛ däriɛn ɛ kɛnɛ. Ci gua̱a̱th ɛ cop wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ loc na a ci pi̱i̱r. Ciɛ mi la̱r yɛ history dhɔaar mi cɔal i̱ Wa̱a̱t. Kɛ 1994 mi ci wä kä Wa̱a̱t, Wa̱a̱t ta̱a̱ yɛ tek jɛ walkä. Thilɛ kɛ dääk kɛnɛ ta̱a̱ la tek kä tim. Lakin yuɔp i̱ dääk kɛn ti̱ri. Kä thɛm ni Makal, Makal ëëdan mi ci wä thi̱n kä Makal. Before 2013, tɛt inɛ. Makal cɛ cop ca rɛk rɛk. Kä ni jɛn ɛ yadä. Ban ŋun a tin a tekä, jɛn kulɛ ruac kɛ kɔn. Ŋa̱c jɛ wä dhɔl mi ka̱n ca näni kɛ, cieŋ ku, nɛ di̱t ɛ nööŋ kɛ puc, kä dhɔl lɔɔkä. Mi ci cu rom kɛ kɛn ni, dee kɛ tim kɛn diaal. A tämɛ dee teni ja̱ŋ rɛy dhɔaaran. Kɛ ɣöö nɔ, ci Kuoth ɛ cu rialikä, a cäŋ mi, a cäŋ ɛ mi. Ca dhɔr ca cua̱th kɛn, a ti̱i̱c la nyuak ni kɛ kam nhial. Ɛn nɛmɛ bi something good come out from this. Ɛ la̱r jɛ yiëë kɛ wäär mɛ bia liŋ. Duŋ mi ca näni kɛ nɛydan kɛ dhɔl lɔɔkä ca kɛ tim kɛ ben ɛ bek kɛ wur mi cɔali Paul Nam i̱ kɛnɛ wur cɔali Johnson Wulony bikɛ di̱t luay. Kuɔn dhɔl lɔɔkä ba tim ŋin diaal. Ba ci Kuoth ɛ rialikä. Thilɛ macdiɛn mi ca naŋ gɛrɛ bo̱r cär. Kä bo̱r cär bä wee ci cuɔ̱kɛ cikɛ thiɛ. Ɛ la lar kɛ nuääri. A dhɔl ka thi̱n a jɛn kulɛ tekɛ wee te ɣɔw ko̱r walɛ. A cuŋni kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Nɛy diaal kɔn wa mi cuat kɛ jɔkdiɛn jɔw kɛ ɣöö tɛm mi ɛ nɛɛnɛ ni kɔn nuääri gɔaa ni ɣöö ba rɔ la̱th thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ti̱t kɛ ti banɛ wä jiëërun. Te mɛ tɛn nɛy ti ca rɔ cuɔt piny. Tha̱a̱ŋ a te kä America, tha̱a̱ŋ a kä ro̱l buny ɛmɔ. Ratdiɛn cuŋ kɛ do̱ŋ kɛ ciök kɛl. I̱ go̱o̱rä ni ɣöö bi IO bɛ kɔn pel inɔmɔ ɛ duŋ IO. Ji̱nä ji̱ ram mi liŋ ɛ gɔaa. Ɛn kɛ luk la la̱r ji̱na. Ka̱n mi rɔ raan IO kä cä bi mi rɔ raan IO. Kɛ ɣöö party mi cɔal SPLM lo̱o̱ni lo̱o̱dɛ. Lakin ko̱r ɛmɛ ɛ jɛn cia nɛn ta̱a̱ däär ri wac. Kɛ ɣöö ciɛ ko̱r IO. Ɛ ko̱r mi bek kɛ thok nuäärä. Ɛ ko̱r mi bäkɛ ɣöö ba dhɔn nuäärä ba destroy. Mi tɛɛ gat nuäärä mi a nyuurä i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ lo̱o̱ wä ko̱r i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ko̱r ɛmɔ i̱ ko̱r IO. Gua̱rä kɛ piny dho̱rikun. Mi luaan tämɛ ɣän Gatluak mɛ ruac jɛ ɣän tämɛ ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö luaandiɛn mɛ lo̱k wä ko̱r ɔ kɛ ɣöö i̱ ko̱r ɛmɔ i̱ ɛ duŋ IO. Alaŋ ket mɛ ca cua̱th tämɛ ca cua̱th mäni dhɔr Gatkeek To̱l ciɛ. Gatkeek To̱l ciɛ gatkɛ. Kɛ ɣöö te gatkɛ cieŋ kä laŋ ken. Ɣän i̱ ka̱r bɛ päl. Kuɔn ɛmɛ mi ben bɛ kɛ ŋu bɛ kɛ kui̱ nuäärä. Ja̱ŋ no̱ŋ ɛn i̱ ko̱r kɛ kui̱ nuääri. Mi ji̱ ram mi te rɛy Gaajiök mi ca ji̱ ram mi dee. Mi ca ji̱ ram mi general mi ca ŋäcnɛ yi̱. Mi ti̱i̱ kä Pangak ŋäcnɛ yi̱. Mi ji̱n ci bi wä ko̱r ɛmɔ kɛ wä ko̱r ɛmɔ ji̱n i̱ ɛ duŋ IO. Gua̱a̱th bi ko̱r bi ɛ nööŋ thi̱n ɔ. Gua̱a̱th bi ɛ kulɛ naŋ thi̱n run kɛl ɛ bi nɛy nɛn. Ŋäcnɛ yɛ one by one la̱r ni yɛ gat gua̱a̱r. Ɛ mi ji̱ luaak mi a nyuur ɛ gua̱a̱th mi ti nyuur thi̱n ɛ i̱ ɣän i̱ ci bi wä i̱ ko̱r ɛmɔ i̱ ɛ ko̱r IO i̱ ɛ duŋdiɛn kua jiɛ. Ɛn tämɛ yakä juɔc dɔɔr ɛn ga̱a̱dä. Ka̱n juɔcni gat IO i̱ dɔɔr. Mëë yakä juɔc dɔɔr ɛ gan ki̱i̱r gua̱a̱th mi ka̱n juɔcni gat kɛl mi gat ŋa ka̱n juɔcni ɛ dɔɔr. Juɔckɛ ni kɛ dɔɔr kɛ ɣöö kɛ gaat nuääri. Ɛ mi ti nyuur kä America te yio̱o̱k ti tuuli ŋäcnɛ yi̱ one by one. Ɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ bi na tëë thi̱n. Ŋäcnɛ yɛn ɛ kɔn cia ro̱l in group ɛ ta̱yɛ kɛ movement mi cual inɛ, ta̱yɛ kɛ movement mi cual inɛ. Ciɛ go̱r wä bia gaat bia kɛ luɔ̱n now. I̱ kɛ ɣöö nɔmɔ i̱ duŋ ɛ IO rɛy lɔɔk kɛɛliw mɛ ya däŋ ti mɛ ca däŋ ni dhɔr IO. Da̱kɛ ni lɔw ti la nuääri. Ko̱r ɛmɛ ko̱r an kɔn diaal, ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri. Ram mi lo̱c jɛ ɣöö bɛ lar nɔ a wä gua̱a̱k go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö wä lony cɛ lar kɔn jɔc. Ɣän mɛ ba̱a̱kɛ mɛ ba̱a̱kɛ ɣöö ŋa nuääri bäkɛ ni mäni aldɛrikiɛn te mɛ ya cuɔ̱c duel mäni di̱t di̱t. Min ca cuɔ̱c duel te mɛ rɛy lɔɔkä diet mi ci rɔ luäŋ ca cuɔ̱c duel rɛy lɔɔkä. Ɛn diet ɛmɔ ɛ diet IO. Ɛ mi kulɛ nyuurɛ te mɛ gua̱a̱th ti nyuurɛ thi̱n ɔ i̱ ko̱r ɛmɛ i̱ ɛ duŋ IO i̱ run bi na bɛ ŋɔ̱ŋ inɛ nɛy i̱ tɛkɛ mi banɛ bɛ lɛl no bi nɛ ji̱ nɛn. Bi nɛ ji̱ nɛn ŋäcnɛ yɛ. A gua̱a̱n wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Dhɔr mi ci na rɔ lɛ thuɔ̱k thi̱n ciɛ dhɔr. Ko̱r mɛ ciɛ ko̱r IO. Ko̱r mɛ ɛ ko̱r mi bek kɛ ja̱ŋ ni kɛ wä bɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä bɛ destroy ciɛ mɛ ca destroy. Ciɛ yɛn ciɛ marä kɔn ta̱y raar. A ku te kä America, a ku te kä Australia, a ku te kä Europe. Ti dee ruac mɛ lat ɛmɛ. Kä mi tɛɛr ram mi ŋäc yi̱ ɣöö ja nyuurä cɛ rɔ mat ko̱r ɛn tämɛ kä cɛ rɔ mat kä contribution kä cɛ ŋu lɛl i̱ kɛ ɣöö ciɛ raan IO ram mi ŋäcni ɣöö cä nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r IO. Ci kɔn ɛ tɛr jɔk Riek Machar no. Ci kɔn ɛ tɛr jɔk IO no. Ɛ ko̱r mi ci ben ni kɛ ɣöö bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ destroy. Ku la wä nuäär ɛ kɛl. Ɛn dhɔl ɛn tämɛ rɛy lɔɔk ca rɔ käp. Kä ja̱a̱ŋ ba nɛn i̱ waŋdiɛn. Ɛ ca bi la̱r kä go̱lä. The good thing wee dɔ̱ŋ cia nɛn kɛn dhɔl ɛ Murle. Ɛ dɔ̱ŋ ba rɔ mat kɛ dhɔl lɔɔkä. Ɛ dɔ̱ŋ ba rɔ mat kɛ dhɔl Jikäny. Ram mi a nyuur kä Pangak ŋäcni ɛn ɛmɔ. Ram mi a nyuur gua̱a̱th ti nyuur thi̱n ɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn wec di̱t ni jɛn. Walɛ ko̱r nan ca tɛr yet ɛ pek jɛ kɛn dhɔl. Kä ŋot ɛ ba tɛr. Ca duudan thi̱n ɛnɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö dhɔl ka̱n kä joc ja̱ŋ. No. Ɛ ɣöö mi la duer mɛ ci mɛ cɛ kulɛ dee mi nyuɔ̱ɔ̱c jɛ lo̱ŋ ɛ cär mi ci dhɔr cɛ da̱k. Ɛ mëë ca lɛl ɛ Gatkeek To̱l ciɛ. Ɛ duŋ mi pek ni ɛn ja̱a̱ŋ kɛ ben ɛ bek kä Jubɛ kä tämɛ cie ni ɛn Jubɛ cie in a wi̱i̱ thi̱n. Puɔ̱ny Jubɛ cie in a wi̱i̱ thi̱n. Ku la wee banɛ kuɔ̱ny yiëë kärɔ̱ ci mɛ gat kɛ to̱l ciɛn tämɛ. Ɛmɔ tɛɛ wanɛ mɔ tämɛ tɛɛ wanɛ mɔ baŋ. Kɛnɛ mɔ bo̱o̱th dhɔl. Laŋken ci bi te thi̱n. Li̱m ni nɛy ti bi li̱w kɛ ɣöö cakɛ nööŋ tämɛ ɣöö bi li̱w. Li̱m ni nɛy ti bi li̱w. Thilɛ question nɔmɔ. A ɣän i̱ yɛn ka̱m ni rɔ bum kä ɣöö kɔn a kɔn ŋäc ɣöö nɛmɛ. Ciɛ duŋ cäŋ kɛl ca ko̱r a bi tɛɛr kɛ cäŋ kɛl. Ca ko̱r a bi tɛɛr kɛ ni̱n da̱a̱ rɛw. Ɛn nɛmɛ ɛ long term mi ca plan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca kulɛ dui̱r ɛ ga̱r tëë kɔn ɛ la buɔth kɔn. Ɛ ɣöö ca pen ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ banɛ nɛn. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɛl kɛ̈ɛ̈l ciɛ kɔn a galukni tëë kɔn ɛ ci nɛy kulɛ nɛn ɛ ɣöö wuni ja̱ŋ tɛɛ mia̱a̱l lät ɛnɛ. Mi ci nɛy dee lar ni ba nɛy ma̱th thok bi raan biɛt ɛ määth. A tämɛ diɛw jɛ canɛ ku nɛn kɔn diaal. Ɣän mëë latdɛ ɣöö yɛn Nuääri gaar ni mëëdan duŋ mi canɛ mal nhɔk. Dhɔr mi cuali Makal mi canɛ käp. Ni ɛn da̱ŋ di̱i̱t bi da̱k dhɔran ɛ tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Ku la ɣöö ci na bi lɛ wä thi̱n tämɛ. So what we need to do ɛ ɣöö teni kɔn kä rescue mission. Nɛmɛ jɛ la la̱tdan. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. Wec Nuäärä thilɛ mi bi ɛ woc. Ja̱ŋ bɛ wiee ni kɛ piny nyin ɛ bɛ lar cɛ dui̱r. Kuɔn dhɔl ka thi̱n kä nɛy ti ca rɔ̱diɛn bi la̱th kamädan kɛ ja̱ŋ ti ba lar ɛ kɛn run kɛl ɛ wee gari. Ci nɛy dui̱r. Bol Makuei. Gat kɛ to̱l ciɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl. Ciɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ciɛ ni ɛ wee ley cual mi ciɛ. A cɛ kua wee dɔ̱ŋ ciɛ di̱t cɛ wi̱cdɛ ku nyɔ̱t. Ma bo̱o̱th dhɔl ni täm ma jälɛ thilɛ gat gaarɛ wec Nuääri. Gat kɛ diaal a tim. Ca tim ja̱ŋ. Ram mi dee bi lar walɛ dee bi nyuur kä Laŋken. Wi̱i̱ ŋɛthä. Dhɔr mi ya kulɛ cua̱th. Kula ɣöö di. Kula mi bɛ cam ala jɛn. Kuɔn tämɛ cɛ bi la cɛ lɛ la ɣöö tɛ gaat kɛ ti lɛ lɛ te rikä. Kuɔn duŋ mi lɛ te gaat dee gaat kɛ te kɔn duŋ mi ŋut kɛ tekä dee wee ter ni gaat kɛ kä ɛn gaat kɛ ya ɣöö thuk ja̱a̱ŋ. Min kuɛlɛ te rikä ɛn tämɛ bɛ bi nyuur kɛ jɛ kä Laŋken läŋu. A dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ni gat kɛ to̱l ciɛ mi tɛm mi ya ka̱m jɛ kɛ ɣöö gaatkɛ. Ɛn tämɛ mäŋ kɛ ti jɛn aŋuan. Tëë tekä Laŋken kɛn yal yiëë puɔ̱t tämɛ. Yiëë puɔ̱t kɛɛl kɛ na. Ɛŋu bɛ kulɛ ji̱ thi̱n ɔ? Mi la la̱th. Ɛn tɛth lɔcdɛ kɛ yɛn dhɔl. Yɛn Nuääri dɔ̱ŋ tɛth nɛy ti gui̱i̱ ɛn tämɛ raar kä America. Yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ. Thaban nɛmɛ ko̱r. Lua̱a̱nɛ kɔn. Ɛ tämɛ cieen Galuk tɛ dhɔl in ŋuan la cual kɛ Galuk ɛ mɛ la cɔl na bi na ko̱r ɛ gaar kɛ ɣän. Ta̱a̱ wi̱i̱ mɛn ɛ ɣän bä cop i̱di. Gaar ɣän ta̱a̱ gua̱a̱ mɛn ɛ ɣän bä cop i̱di. Duŋ mi tɛ mi naŋ ɛ cäŋ ɛ tämɛ gaar ɣän di ɛ wä cäŋ. Tämɛ nɛy ti kɔn la cual kɛ dɔ̱ŋ ci yɛn kɛ ŋäc. Ɛ ɣän i̱ yɛn pa̱r rɔ̱dun yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Pa̱r rɔ̱dun kɛ gaat Israel. Pa̱r rɔ̱dun kɛ gaat Israel kɛ ɣöö gaat Israel tämɛ. Mɛ ram mi te dɔ̱k kɛn diaal a wä ko̱r. What a ber way ma di na luäk kɛ jɛ mɔ ci ɣän Galuk ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö ɣän cä ben gua̱a̱mɛ duŋ mi ci rɛy ta̱a̱ tekä kä America. Kä dee na la jiö. Bia thuɔl ni yio̱w ti̱nɛ tɛ dhɔl tɛ wanɛ dhɔl da̱a̱n dhieec dhɔl da̱a̱n bäkɛl dhɔl wäl ca lar ɣöö bi wä cieŋ. Nɔmɔ dee ral la̱tdan. Ɣän Galuk cual kɛ ɣän i̱ ciɛŋ bi raan i̱ cɔl gua̱a̱th tɛ wanɛ mɛnɛ cä bi la̱r i̱ yɛ ɣöö tɛ wi̱ni tɛ wi̱ni but cual kɛ ɣän i̱ ciɛŋ. Nɔmɔ dee gua̱a̱ bä wä bɛ la la̱tdan. But ɣän gua̱a̱mɛ dee duŋdä dee la boys. Dɔ̱ŋ cä raan dee luäŋ kɛ ko̱t. Ku la wä wec thil ram bi la̱t go̱l ɛ ga̱a̱r. Ti mi dhɔran ɛ thuɔ̱k puc. Mäni mɛ ci ja̱ŋ cuŋ rɛydɛ ɛ ɣöö dhɔl kɔn ni ŋuan. Ɛ kɛ nɛn ɛ kɛ ɛn tämɛ ci tha̱a̱ŋ in ɛ päl kä Europe. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kä Mithir ɛmɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn ka kä Libya. Tha̱a̱ŋkiɛn ka kä Sudan. Tha̱a̱ŋkiɛn ka ro̱l buny ci tha̱a̱ŋkiɛn wä kä Uganda. Ti mi lɔcdiɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ loc cieŋ. Ciɛ yɛn dhɔl kɔn tekä Sudan. Gaari wec gua̱a̱r ci bi gɔaa ni ɣöö yɛn ciɛn tämɛ liŋ nɛy yɛ. Tha̱a̱ŋdun ci wä kä dam thiriɛ tha̱a̱ŋkun. Kakɛ kum wur mi cual Bran. Tha̱a̱ŋkun ka yɛn kɛ ni kɛ baaŋ kä Sudan. Ci dee ŋuni wee bia wä cieŋ gat bia dhɔran bia wä depend. Ci dee ŋuni wee bia wä cieŋ. A cäŋ ti̱ni kä Egypt bä, cäŋ ti̱ni kä wi̱ni. Mi gui yiëë wee ji̱n. Ɛn ciaandun jiääk ɛ gua̱a̱mi. Ma duɔ̱p ɛ wee ji̱. Cäŋ thil ram bi kuöt. Ma ruëëc rɔɔdu. A dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ inaŋ. Bi dhɔr bia wä depend. Ciɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Wuni. Cäŋ cia cɔl in a duëli Kuɔth ti kɔn ta̱y thi̱n. Ciɛ mëëdan mëë ci nɛ kɔn mëë ci wä kä Kɔŋgɔ. Mëë ci wä kä Kɔŋgɔ ni kɛ kɔn gaat Nuääri in te luny cuɔnɛ kɛ kuöt. Ɣän kɛ luk mɛ cuɔ cä nɛ dhieec kuöt ɣän kärɔadä. Nɛ dhieec cä kuöt ɣän kärɔadä. Amäni ɛn te mi tɛkɛ dhɔl kɔn di lar kɛ jɛ ɣöö gaat dhɔl Nuäärä cɛ bi da̱k kä te nɛy thi̱n mi tekɛ kä Sudan. Kiɛ tekɛ ro̱l buny kiɛ tekɛ ni kä Egypt wal tekɛ ni kä Libya wal tekɛ ni weni kä lar kɛnɛ bi nɛy loc cieŋ. Ka dee ral la̱tdan nɔmɔ gɛɛr. Ɣän yɛn ji̱ luaak Kuɔth guɛy rɛydɛ nɔmɔ. Wec Nuääri dhɔran kenɛ da̱k. Dhɔran ci te ni yɛn kɛ ko̱r. A ɣän i̱ kɔn cuŋ kɛɛl. A kɔn cuŋ kɛɛl. Nɛy ti kɔn ca decide wä ba Salva Kiir ku jal kɛn jal nan i̱ ba wä i̱ te i̱ ɛ kumɛ. Yan wi̱dan thi̱n. Ci ɣän kɛ luk mi ram mi mɔ dämaar kä ca ja̱l kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir nan. Ɣän cä wi̱dä yieth thi̱n imɛ. Nɛmɛ jɛn la la̱r jɛ yɛ wä yɛn. Yɛn cär ni ɛ ta̱a̱ ɛ danɛ tekɛ gaat Israel. Gaat Israel pa̱nykiɛn kä Europe. Mëë cikɛ cuuc ɛ cikɛ cuuc la da̱a̱k rɔ cär kɛn dee la Nuäär cɛ rɔɔdɛ da̱a̱n tämɛ mëë ca guic kɛn nɛy ti kɔn in. Tin kɛn ila kua nɛy ti kɔ̱kiɛn support cuɔkä tuɔkä mi kuakä isolate mi dämuɔɔr biɛ jiö can däk. Mi dämuɔɔr biɛ jiö can däk. Mi muɔɔr biɛ jiö can däk. Ko ram mi support ram kuɛ lar wä rɛy lɔkä mi nan mi ca däk kɛ däk nan ram kui̱ lɛ support ram mi di yɛn kulɛ jal kɛɛl kɛ jɛ lɛ ŋu. Kula wä di. Ni la lar kä jɛ Nuɔri wä raan mi cɛ rɔ nä. Cien tämɛ nɛy ti kɔn ci na rɔ nä kɛ. Ni yɛn bia jal kɛɛl di. Ma bia Nuer. Bia mi̱th kɛɛl di. Bia Nuer. Nɔmɔ jɛn ɛ cu juuth mɛ cikɛ luŋ ɛ jɛ nɔmɔ. A ɣöö raan mi ciaŋ a i̱ cɛ te kui̱ mi di diet. Okay. Dee lɛ nyɔk kɛ lär good example ɛmɛ ni rol buny, rol buny. La nɛy ti kɔn la cɔl kɔn ŋäc Ciɛ Nyan Tuay. Ti la tuɔɔk kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛmɛ dan la ji̱ ram kɛ ruaadɛ. Mëë ci kɛn ɛ guiy ɣöö duɔ̱ɔ̱r jiäkɛ. A tämɛ ka̱r rol buny ka̱n ɛ käp kɛn. La nɛɛkiɛn tëë ca guiy ɣöö nɛ nɛy la wa nɛɛkiɛn kɔak raar. Cuɔkä tuɔk mi na̱k kɛ kɛn. Wuni raan mi yɛ wä kä gua̱n tɛr ram ɔ ca ram mi göl. Dee kulɛ gua̱a̱n wä näk ji̱ ci ŋuäni wä bi näni. Aŋa̱t yɛn gua̱a̱n wä bi näni ji̱ i̱ kɛ wä dämuɔɔr wala gua̱a̱n wä bi cu näni yɛ ŋut. A kɛ ji̱n inä. Ma ŋun wä biɛ ni kɛ nhiam. Ini thiet wä bɛ lɛ nän ji̱ kɛ nhiam. A wä cualɛ i̱ cual yɛ gat ŋaŋ a te kɛɛl tɔ. Ci di̱t ni jɛn di̱t ni ɛn ɛ ben ni ɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ. Mɛ no̱o̱ŋ ɛmɛ bɛ i̱ ben nä. A jɛn di̱t ni ɛn ɛ. Pa wec Nuäärä kɛn da̱k. Wec Nuäärä ja ko̱r kä ruaadɛ. Kä cärkɛ mi la la̱rä yɛ. Cien tämɛ dhɔr cual i̱ yöt te ni dhol buli thi̱n. Rɛy lɔɔkä jɛn Makal Kuɔl. Cien nɛy ti kɔn nyieeny kɛ na walɛ kɛ nɛɛkɛ Makal. Cuɔnɛ kap wi̱i̱ buli. Cien tämɛ tɛ ruac mi liɛŋä cäŋ ëë mi ci tuɔɔk rɛy buli. Yɛn bul wuni wec gua̱a̱r. Ti̱ri. A ɣöö bi mi la tuɔɔk min dee jiääk ɛlɔ̱ŋ mëëdan ya Gatluak wur cual Gatluak mɛ jiök ya kɔn waŋ. Cu lɔc nɛɛni diaal i̱ wä jiääk. Tämɛ cakɔ lɛni nyɔn i̱ li̱eŋ tɛkɛ mi ci dee tuɔɔk mi nan tɛkɛ mi cuɔɔk kulɛ bi li̱ŋ i̱ kɛn dhɔl da̱a̱r rɛw tëë ca thöp i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Gari ɛn commissioner Mayɔam derɛ na thöp wakɛ ni närɛ ja̱a̱n i̱ nu gari. Kɛ ti̱t cakɛ lät rɛy Nuääri kɔ̱kiɛn gari wec buli. Cakɛ lät rɛy Nuääri kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn dhɔrun gari. Mi dee raa wee ci ma tip li̱w kɛnɛ wur mi cuɔl i̱ gat deet. Gar kä dhɔr gar cɛ jiääk ɣäär. Kä mi kɛ ja̱a̱ŋ in te cia thöp ja̱ŋ bä cäŋ aniɛn ja̱ŋ mi ci ben dhɔrun. Kä cɛ rɔɔdɛ bär yɛ. Gar cia dee bi ka̱m gua̱n tɛɛrä kɛ ɣöö bi gua̱n tɛɛrä wä näk ɣäär. Nɔmɔ thilɛ kɛ kɔn nuääri. Nɔmɔ thilɛ kɛ kɔn nuääri. Ciɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔn i̱ bul. Ɛn tämɛn tin jiee diaal a puc. Ŋuani ti kɔn tuɔɔk dhɔrun. Whether kɛ general kun ti ca luɔ̱ny rɛy nuääri. Ciɛ ɛn tämɛ jɛn ɔn pul ja̱ŋ a jɛn däk ben tiek kɛ li̱wä. Makal Kuɔl jɛn ɛn lɛɛr rɛy lɔɔk ilɛ bädä. Wur in cɔal i̱ Tito jɛn ɔn tämɛ däk dhɔr mi cɔal i̱ Ayöt. Ca wur in cɔal i̱ Manyuat ca nööŋ i̱ bikɛ wä gem kɛnɛ Mabiɛ Gar. A cäŋ kun nɛy kɛ guiy inɔ cakɔ bi guiy ni ɣöö i̱ ca dol ɛ bul. Ku la ɣöö gaari bɛ ciötdun bɛ ciöt buli bɛ yɛr. Ɛ ɣän i̱ yɛn guɛy rɛydɛ nɔmɔ wec guäär. Gat dee yuk kän gat buli kɛl. Mi dee ciek ɛ gat deet mi dee lar rɛy buli ɣöö gaari. Gat wec buli gaari bi ciötdɛ bɛ jiääk. Ŋuäni ɣöö kɔn bul bar rɔ nä rɛy buli kɔn kärɔɔdan koth dhɔran i̱ ciötdan jiääk. Kɔn cakɔ bi wee inɛ mɛ ca dol ɛ bul kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ wä ka̱n ɛ dol ɛ bul. Ku la wee mi lar kɛ jɛ te gat buli kä Pangak te gat buli rɛy lɔɔkä gat buli dɔ̱diɛn in wee yiëë kɛ Mabiɛ i̱ kɛ wee ca wee te Mabiɛ mi bumbum mi tuɔɔk mi la nuäär kɛ wur cɔal i̱ pul ja̱ŋ jɛ nɔn dee ben tiw kä kɛn diaal kɛ dhol buli. Yes. Bi ciöt buli bɛ jɔɔc every day. Kä cia nɛy bi bɛl kɔn nuääri kɔ̱kiɛn. I̱ ŋu la yɛn a lar i̱ bulä. Gat ɣän ci dee cu kän gat bulä kɛl mi dee cier kɛ gat dee mi dee ŋuäni wä dee lar kɔn gat ŋuäni wä dhɔr buli bar rɔ nä banɛ kɛ ɣöö ciötdan i̱ jiääk. Wuni ti̱r bikɛ thuɔ̱k wec nuääri. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa ken yɛn a dol yɛn bul nɔ. But pan mëë ci nɛ liŋ cieen cuɔɔc lo̱o̱ lo̱ŋ mëë ci nɛ liŋ wee i̱ tɛɛkɛ dhɔl da̱a̱r rɛw ti ca thöp ɛ commissioner duŋ buli. Again i̱ cɛ kɛ ka̱m ni ja̱ŋ i̱ cu ja̱ŋ ɛ wee nä ni kä Barkɛ Dhɛl gar nɔmɔ cäŋ jɛn ga̱a̱r. Ɛ lɛl ɛ ŋuɔ̱t ni gat buli cie mëë Makal Kuɔl cuɔ nuɔ̱ŋ ɛ wur yual ɛ wulony i̱ kɛ bi lɔ wee nä. Okay ŋuɔ̱t ni jɛn. Ŋuäni yɛn wec gua̱a̱r. Fa nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän i̱ lar jɛ yɛ yɛn nuääri diaal a lɔcdun a kɔc. A lɔcdun a bum, I mean. Wec nuäär ɛ kɛn ɛ da̱k. Can ci nuäär cɛ wä through gua̱a̱m mi ce̱tkɛ nɛmɛ ni wän. Kän täm bɛ lɛn wä through nɛmɛ kä nuäär bɛ ben raar. Cien dhɔl ɛ walɛ mi but kɛ ko̱r ɛ walɛ ca nyuɔ̱th jɛ ɛn ja̱ŋ. Kä thiapkɛ ni thok dee mäth. Thiapkɛ ni thok dee mäth ɛ kɛn dhɔl ɛ walɛ. Kä diɛw jɛn tämɛ na wieenä kä Jubɛ. Ca thok dee thiap ɛ mäth in ja̱ŋ na wieenä ɛn tämɛ. Ŋa̱thɛ jɛ wä kä dhɔl kɔn tëë wa pa jutdä. Kä ŋa̱c jɛ dhɔl ɔ kä ti la larkɛ dee bo̱o̱ mäth thil mi cikɛ woc ka̱n thi̱n. Ɛ bi lɔcdan tɛɛth ni walɛ. Ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Ɛ lɔc ran a ci la pi̱i̱r kɛ ɣöö ci Ŋundɛŋ ɛ lar bä ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ kɛ ɣöö dhuec ɛlɔ̱ŋ ɛ bi lɔcdi ɣöö jiääk bi li̱w. Run bi duɔl ɣöö gɔaa. Cu lɛl cäŋ jɛn cu lɛl ɛ li̱w yɛ lo̱wä. But cu rɔ jaak ɣöö bi ɛ lo̱w ɛ bi lɛ li̱w. Kɛ ɣöö ci kɛ ɣöö ti̱t kɛ la dɛɛŋ. Lar Ŋundɛŋ ɛ ɣöö ji̱n ɛ dämaar kiɛ nyimaar ɛ a tɛt i̱ jiääk bi lɔ tuɔɔk kɛ ɣöö mëëdan. Cɛ kɛ dee jakä ɣöö bi ba kɛ rial thi̱n ɛ di̱t kɔn dee wal jakä ɣöö palä kɛ bakɛ ɣöö jiääk di̱t. Ɛ ro̱l ɛ wi̱c ca̱r ɛ bëë. Kɔlɛ kui̱ mɛ ku wä kɛ lɔ lo̱o̱. Kä ca nɛ jiö i̱ do̱r wi̱c ca̱r mi bi lɔ ben. Ɛ? Mɛ kunɛ wi̱c kui̱ dal moc ti bo̱o̱r ɛ jɛn kui̱ lɛ gee. Kä wa ya kɔn jiö kɔn do̱r wi̱c ca̱r. Ɛ? Ɛ ŋäni ji̱n cukɛ dhoi. Ŋäcni ni jɛ wä ti̱ri. Ŋäcni ni jɛ wä ko̱r, ko̱r ɛ ko̱r. Bɛ kɔn buɔ̱k walɛ run banɛ kɛ lɛ buɔ̱k. Amäni canɛ kɛ joc. Ɛ? Ŋäcni yɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ te thi̱n ɛnɔ. Nuäär ɛ kɛl, Kuoth wec nuäär ɛ jaa thi̱n, kään dhɔl kɔn ka thi̱n bumkɛ, bikɛ a yiëëk ɛna, kä bikɛ a ben raar, bikɛ luny jɔwni kɛn diaal. Bi Kuoth wec nuäär ɛ bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, ni ɣöö yɛn ɛ läni yɛn ɛ bum, yɛn ɛ di kɔn dɔ̱ŋ dee cuɔpni kɛ kɛ rial, ɛ läni ji̱n kɛ bum gua̱a̱, duɔ̱ɔ̱p ɛ la jiäk yio̱o̱ku, ɛ läni yɛn ɛ bum. Ɛnɔ, ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔl, ɛn riɛk di̱t ci ben dhɔranɛ. Ba loc ɛ kɛn. Ɛ tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn wuɔc kɛn i̱ gaat kɛ ɣöö ba gaat ɣöö cieŋ ca waŋ. Ca gaat naŋ raar amäth. Ri̱wdiɛn tämɛ ci kui̱ a cop guɔ̱m bi gaat la thäp thi̱n bi loc ko̱r. Cuarɛ diɛɛth thi̱n. A lätni ji̱n kɛ la̱t la lät ji̱n i̱ wän. Nuäärɛ kɛl, cuŋni kɔn kɛɛl, nɛmɛ ciɛ duŋ ram mi kɛl, ciɛ duŋ ji̱ käny, ciɛ duŋ lɔɔkä, ciɛ duŋ ji̱ Pan Gak, ciɛ duŋ ji̱ Bentiu, nɛmɛ ɛ Nuäär. Ɛ riɛk mi ci ben wi̱i̱ Nuäärä kä bi Nuäär bɛ loc. Yiëë ca kɔn ɣöö di̱t kɔn, banɛ kɛ kɔn näk kɛ nhiam. Ŋa̱c jɛ bɛ ɣöö Ŋundɛŋ cɛ lar ɣöö tɛ tuŋ bi rɔl, bɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ jɛ. Tɛ nɛy di bar bɛ lɔcdiɛn woc ɛ completely cikɛ bia Nuääri. Ci mi nɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ nɛmɛ kɛnɛ wur jɔal Bol Makuëëc. Bikɛ lɔ al Nuääri wi̱ni cikɛ bi lɛ la lɔw. Bakɔ nhɔk kä Pan Gak ɛndiɛn wala bakɔ nhɔk rɛy ji̱ käny ɛndiɛn. Nɛy te dɔ̱ŋ kɛ kɛ nɛy te ci Ŋundɛŋ ɛ lar ɣöö tɛ tuŋ bi rɔl bɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ yɛ. Telephone li̱wä. Okay. So, almuhim, a cuŋni kɔn a bum. A cuŋni kɔn a bum, a cuŋni kɔn kɛɛl. Nuäärɛ kɛl, a lɔcdan a ci di̱t, I mean, a lɔcdan a ci bath, a ŋäc kɔn i̱ jɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r. Kä a cuŋni kɔn kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Nuäärɛ kɛl. Nuäärɛ ŋu, Nuäärɛ kɛl. A cuŋni kɔn kɛɛl kɔn diaal. Dhɔl ka thi̱n, bum kɛ, thilɛ mi cikɛ woc, kä riɛk nɛmɛ, ba Nuääri, ba ka̱m raar rɛy riɛk nɛmɛ. Bia te mal, a kɔn cuŋ kɛɛl a bum. A kɔn cuŋ kɛɛl a bum, a kɔn cuŋ kɛɛl a bum. Cu rɔɔdu jakä ɣöö nɛnɛ, bi la ram mi kɛɛl kä nɛy dee ya lar ɛ gɛr nyɛ yiëëli, mi wi̱i̱ kɛ dho̱o̱y ɛlɔ̱ŋ i̱ bi gɔɔy bikɛ da̱a̱. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ kɔn li̱w kɛ puc, ŋa̱c jɛ cuc kɛ, ŋa̱c jɛ ɣöö lo̱k yɛ every day, lakin di̱n wec, di̱n wec Nuääri, di̱n wec Nuääri. Bikɛ li̱w kä bakɛ dap. Nuäärɛ kɛl, bia te mal.